tu pu, nangliphan nanglitum aphan nangkehang ma lapu? Nelitum aphan badu ta nanghang abang ave sitame ning kangsam pen, thirklong pen, det longri mesenji aphansi nelitum ke lang kapachipa-ok dun dak APHLC lo. Tangte pini chot sira chipa-ok ma mo mo ta nanglitum labangso aparty alongsi do thotpo ma, ma tangte dode ma? Nelitum ke la jitu APHLC pu abang ke mo pirthe ruri tik longle ruri tik anta nelitum abang ke thirklong si doklong ingtang hetpo. Ante kopi apotsi nangli la-an se BJP, APHLC aphan la-an an nangli ning kachethelo? APHLC aphan ning kachethe halaso ke ning chethelo pilo tema ahok. BJP pilo. Ahok de lake nang-arjulo melo nelitum pilo. Pita pilaplo. Pahai ta pahailo. Sitame laso atovar ahem arit nangpi nangkechak thap. Nana rokom pirthe si nelitum abang ke pidunlo ahok alam sitame angthek achi-o chujeng bap jot hengle. Lasi nelitum abang ke ahokpet no pini abang ke chipa-ok dun melo. Jitu laso pirthe ruri tik mo ekai iso isu kethirklong aphansi neli. To pini nanglitum ladak Jaluk Langteng along pen nanglitum ladak pini mass joining nangdodun kopi alamthe pensi kopi aning achethe si nanglitum ladak APHLC along nangchetodunlo? Lapulo nelitum la BJP pen dak APHLC along nangchepa-ok dun abang ke lalo jate BJP along le dobom pulote ilitum ke mo bang kete kebe aso akeng pakarum si do nangkokji pu nelitum ta chechinisi APHLC along nangchepa-ok dunlo lapen non kevangji lang abang ke dak ke BJP ke kehai unji aphan ke amang anta theklongledetji bon pusi neli chinidam. Ante nanglitum, nangli ke kopi aparty pen tong nangli vang ne? Neli ke BJP pensi vang lapen BJP along neli klembom ke Kisan Morcha alongsi neli cherapdunbom. Nangli Kisan Morcha pusi klembom de?